Тэлгэһэ киирээти кытта араас өҥүнэн бүрүммүт сетка турар. Харысхал сетка хаалбыт аһаҕас сирдэрин далбар хотуттар таҥас кырадаһыннарынан бөлүүллэр. Арай туохпут оҥоробут, биһи били үлэлии, үлэлиибит, үлэбит кэнниттэн алтаттан кэлэммит оҥоробут. Онто арай уолбут арай барар буолан алла айбын уже түргэн баатык бутта отпуската бүттэ дуо диэн буолла. Дьэ уонна биир киэһэн дьэ просто турутан тураммыт оҥороммут хайаатыбыт хомуйаммыт илдьэ бар илдьэн биэрдибит уолбутугар уолбут аһар оһо уһуйда уонна хайдар долгуйан аалла. Уонна тиксэрээри дьэ бу. Биһи буллаанан бу бу нэдиэлэнэн уже бүтэрэрбит бүтэрэрбит кыра хаалла. Сунтаарга Арчы түмсүүтэ айымньылаахтык үлэлээбитэ 30 сыл буолла. Элбэх оҕолоох ыал ийэлэрэ бу сыллар усталарыгар дойдуларын, дьоннорун туһугар арааһы айан тутан кэллилэр. Онтон биирдэстэрэ бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар саха уолаттарыгар хаххаланарга бүрүөһүнү оҥоруу. Аны бу хахха тутула илим. Хаһаайына ааттаах спортсмен Лука Уйбанов. Мин кэргэним Лука Петрович физкультурник этэ. Физрук үөрэхтээх уонна уруйан тустууга, республика тустууга биэһун чыгыл көбүөттэн тахсыбатах тустуук. Онно диэн Уфаҕа үөрэххэ барбыт повышениеҕа успуту үлэлиирба. Ол хаан повышение элбэх этэ сэбиэскэй саҕана. Онно бара сылдьан биир киһи илин баайар үөрэппит. Бииримэ доточный баай нуучча киһитэ табаарыстаһан ону кэлэн дьэ боруоста бокуойа суох илин баайда кү хаар сылдьыбыта сорохтуох аҕыйах биир кири бяка сылдьар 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 онто күтүөккэ биэрэн ыыппытым игинтэ эмиэ хаҥылаан курдук аныгы дьонно үчүгэй көрдүүлэрин онто ити Наталья эппитигэр туохха баайабыт диэн боппуруос турдан суол илим таах турардын аҕалан баайыахха диэтибит. Бии улууска маннык хамсааһыны Сунтаары кэккэ Бүлүүчээн уонна Киристээх нэһилиэктэрэ көҕүлээн үлэлииллэр. Онтон билигин буоллаҕына онтон туохтан син идэбил бүлүүчээннэригэр эппитэ. Бүлүүчээттэр буоллаҕына түөрдү дохоһо дуужу оҥорбуттар. Уонна киристээхтэр эмиэ хаҕалыы сылдьаллар. Ол иннигэр буолла биһиги эмиэ алгыстар эмиэ оҥороммут ыыппыппыт. Арчы түмсүү оҥорбут хаххата уолаттарбытыгар халыҥ хахха, харысхаллаах арчы буоллун. Тускулана Горохова, Кабельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.